Idanon mi kada kayo kabsat iti nabara nga pangablaaw mi. Agsipod ta na danon tayo manen daytoy inted ni Apo Diyos kada tayo nga gundaway tapno agkakadwa tayo agadal ken buklen tayo iti inadal tayo nga leksyon kakabsat iti eskwela Sabbath na tayo kaday nga lawas. Ket nagimbag ni Apo Diyos ang sipod ta uren no anyaman dagiti naglasatan tayo kaday nga lawas. Inuruuray tayo daytoy nga gundaway tapno kakadwa tayo. Kasapulan tayo iti panangidalan ni Apo Diyos. Iti pamindisyon na ng nangruna iti sirip ken panakaawat tayo kaday nga eleksyon. So nga dawate kaabsat nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor man nakabalin ang Diyos nga dapat sa dilangit. Anyan nga kinaimbag tamabalinda ka nga awagan amami nga dapat sa dalangit. When bilang na kami nga anak mong babae ken lalaki, iti kinadungong kada kami ama. Inted mo dagiti amin nga bendisyon na kasapulan ni kada nga lawas. Iti parabor ken uraypay iti ayat narik nami labunay. Kada ito nga gundaway o Diyos dawatin mi nga bendisyonan na kami iti sirib panakaawat nga gapon trono. Ket agpakumbaba kami ket paidalan kami iti Santong Espiritu. Tapno iti ingkam adalen itata. Maawatan mi ket babaen ti parabor mo mayaplikar mi iti panagbiag mi. Itinagan mo ama iti maydaydayaw. Dagito iti dinawat mi tinagan po kay Jesus. Amen. Lesson number 6 ket kayat mi iti agyaman iti panangirugi daytoy leksyon tayo. Iti kaadayo nga kadwami nga tultuloy kakabsat. Iti panagadal iti sao ni Apo Diyos. Manipod iti maladaga ingga na iti kataangan ni Apo Diyos ket kay ayo na nga datayo ket agkakadwa kakabsat apan iti panagadal tayo iti sauna. Ket da kayo nga kakabsat mi agyaman kami ket tultuloy nga supo tayo. Ket nang nangruna kadagiti kakabsat nga damdamo nga umayng nga makiinadal agsipud ta na imbitaranda babaen kadagiti gagayem tayon akadwa tay nga agad-adal. Idi nga inseryo kakabsat daytoy nga lesson review dagiti gagayem yu iti Facebook ket isudamaten dagiti mabindisyonan sudamaten iti kadwa tayo. Iti paulo iti lesson number 6 kakabsat nga adda pay laeng itoy pagleksyonan tayo panaginana ken Kristo ket ti paulo na PANNAKASARAK ITI PANAGINANA IDIAY SINGGALOT iti pamilya. Iti pamilya nga pagbibiyagan tayo kakabsat. Adu dagiti singgalot na, adu dagiti problema na. Ket kayat ni Apo Diyos nga ito'y leksyon tayo, makasarak tayo kakabsat iti inana. Iti paset a mayulo, ket masarakan kakabsat, iti umuna a Pedro 3:17 ken 18. Basaen tayo. Ngem da kayo gagayem ko amuyon daytoy. Agannad kayo nga rod tapno di kay mayaw-awan kadagiti biddot dagiti dakes at tao. Matnag kayo manipod kadagiti natalged a lugaryo. Dumuras kayo iti parabor iti pannakaammo ken Hesukristo nga apo ken mangisalakan kadatayo. Itan-ok ken idaydayaw tayo ni Kristo ita agingga itagnanayon. Amen.
Ni Pedro kakabsat ket adda dayjay balakad na. Anya di balakad na nga saan tay kuma nga paiyaw awan kadagijay dakes at tao kadagijay dakes at tao kayat da nga datayo ket matnag kakabsat. Manipod kadagijay natalged nga ayan tayo. Amun tayo nga itinaglabas eleksyon tayo kakabsat. Ni Apo Jesus laeng iti ayan iti pudno nga panaginana. Idi nga ininbitaran na tayo. Kunana ket come to me and I will give you rest. Adda tayo kakabsat nga nadagsen nabantot dayjay awiten tayo nga cross nga isu dayjay pinadagsen iti basbasol tayo. Dayjay sangul tayo kakabsat isu iti mangparigat kadatay. Ket inton no denggeng tayo dayjay nga awis ni Apo Jesus. Addanto dayjay aramidin na kakabsat. Adda dayjay kun nato nga panagsinukat. Manipod ken ni Apo Jesus ited na kada tayo dyan nalagaan nga babagkaten light burden ket bagkaten ng ton kakabsat dayjay mangparparigat kada tayo nabantot nga awiten tayo. Ket iti kunana ni Apo Jesus umay kayo ket agsursuro kayo kanya siya na imaak ket napakumbabaak. When we focus our faith ken ni Apo Jesus, looking unto Jesus, taapay, ta isu na kabsat iti nangirugi, isu na metlaeng iti mangilipas, iti pamati tayo. When we constantly behold on Him, daytoy karakter tayo will be changed kadayjay nga karakter ni Apo Jesus. Dayjay iti kunana winayawayaan kayon ket addan kada tayo dayjay inana. Sublin tayo kakabsat dayjay memory verse. Dayjay iti ayan dayjay natalged nga lugar tayo itata. Adda tayon ken Apo Jesus, adda tayon nga intednan dayjay inana kada tayo. Tapay pinakawan na dagijay anarway ken adu nga basbasol tayo. Ibalakad kakabsat ni Pedro, gagayem ko aganad kayo. Nga saan tay kumang nga paiyaw awan kadagijay biddot a sursuro nga mangyadayo manen kada tayo kadagijay kinatalged nga ayan tayo dayjay ayan iti inana ken Kristo Jesus. Anya kita ramidin tayo, rumangay tayo, dumuras tayo, kadayjay apamati ken pannakaammo ken iti parabor ni Kristo Jesus nga isu iti nangisalakan kada tayo. Itanok tay itinagan na let us praise His name. Ita ingana itagnanayon. Iti adalin tayo kabsat ket agpusipos tayo will study the life of the family of Joseph. Iti pagleksyonan tayo kakabsat inbaga na nga there is a dysfunction iti balay ni Joseph adday iti singgalot iti pagtaengan ni Jose. Anya kakabsat iti kayat ng asawen daytoy dysfunctional. The singgalot. Ti kunana ni Webster, the condition of having poor and unhealthy behavior and attitude within a group of people. Ikadwa, the abnormal or unhealthy interpersonal behavior or interactions
within a group or family. Ti adalan tayo itata, di pamilya, nga dimmakkilan ni Jose. Anyay tadyay, adday iti saan anasaya at nga kamabalinda. Their behavior and their attitude kadagijay kakadwa da iti uneg ti pamilya ket saan kakabsat anasayaat. Iti alaen tay iti background kakabsat ni Jose ket apuko iti tumeng ni Abraham. So, alaen tayo ken ni Abraham. Ni Abraham ti ikabil tay nga puon. Numampay kakabsat ni Abraham isuti ama iti pamati. There was also dysfunctional in the house or in the family of Abraham. Amun tayo da ka rin ni Apo Diyos ka ni Abraham. Nga ramidin ni Apo Diyos iso nga dakil nga nasyon, sunat aramidin nga mga bendisyon, iti amin at at tao dito lubo. Ngayon tinaramid kakabsat ni Abraham asinulisog ti asawa na ni Sarah. Idin alumakay ken bumakitdan kunana lakay san mo lang ngayon atong palin ni Apo Diyos di karina ken ka may raman akmay. Tapno agbalin apud no di karin ni Apo Diyos. At datama ni Hagar nga may nga adipon ko nga babae. Alaemon tapno dayjay akari ket agbalin apud no. That was done. Dayanak kakabsat ni Ismael kini Hagar. Saan nga dayjay iti plano ni Apo Diyos no diket di dayjay anak ni Abraham ken ni Sarah nga isu ni Isaac. Isuko dayjay agtawid kadayjay akari. Amwen tayon kakabsat nga idin nga nayanak ni Ismael ket mayanak meten ni Isaac adda iti riri iti uneg iti pamilya ni Abraham. Ingana nga dayjay a panagririda ket masapul nga agsina daytoy adduwa nga agina ni Hagar kadwana ni Ismael pimanaw da. Ni Sarah kadwana ni Isaac nagbati da idjay pagtaengan ni Abraham. Today, the dysfunctional relationship continues. Adda pelaeng tiriri dagiti Arab nga isu iti kapututan ni Ismael ken iti Israel nga isu iti kapututan ni Isaac. Apan tayo manen kini Isaac. Ti asawa na ni Rebecca. Idi aganak ni Rebecca singin. Ti kunanan ni Apo Diyos dahi ubing ket tawidin nanto dahi birthright. Ammo ni Rebecca dahi ta isutin baga ni Apo Diyos. Ni Isaac inayat na ni Iso. Ni Rebecca inayat na anang nangruna ni Jacob. Dysfunctional family at dati favoritism na makita. Mute dyan napasama. Gana nga di gito yung agina ni Rebecca kini Jacob ket nagmaymaysada nga inala di birthright nga ited uma ni Isaac kini Iso nga isuti inauna nga anak na. The result was pimanaw nagtartaray kakabsat ni Jacob tadda iti pangta ni kabsat na nga papatayin na ti ading. What a dysfunctional family. Jacob was a vagabond.
Saanan ang nakita ni Isaac ken ni Rebecca nga naganak na, urepay idi papatay na. Bumaba tayo kakabsat, iti pamilya ni Jacob. The pamilya ni Jacob is also a dysfunctional family. Amo tayo day love story ni Jacob, iti inayat na kit ni Raquel. Ngem dayjay katugangan ng lalaki ti inted ng imun una kalpasan iti panagtrapaho ng iti 7 at awtawan tapno alaen na kuma asawaen na kuma ni Raquel iti naited ken mana ni Leah. Ni Leah dati 10 nga anak ng lalaki. Ni Raquel adda 2. Ni Jacob inayat na anang nangruna ni Jose. Inyaramidan na kakabsat iti. Dahil ko na tayo nga kagay, a coat with many colors. Kat nakita tayo, sigun ka dito leksyon tayo kakabsat, nga dayjay nga panangipakita ni Jacob, kadayjay nang nangruna a panagayat na ken ni Jose. Nang pataod iti nakaro agura ije puso dagiti 10 nga manmanong na nga anak ni Leah. Dayjay kakabsat ket isun iti nang bukal kanyada takang kanayon dang agkuyog dagiti 10 nga kakabsat dagiti 2 nga agkabsat ni Jose ken Benjamin tubing dapay, isu iti kadua ni Jacob ije pagtaengan. Tumultulong ije pagtaengan. Ket amun tayo kakabsat, nga uray no kastoy iti dysfunction a pamilya dagitoy nga inbaga iti Biblia ni Abraham ken ni Sarah, ni Isaac ken ni Raquel, ni Isaac ken ni Rebecca ken ni Jacob ken ni Leah ken ni Raquel. Adda kakabsat iti maadal tayo kadagitoy. Tapay iti paulo iti leksyon tayo. Pannakasarak iti panaginana iti pamilya nga adda iti singgalot na. Where there is brokenness in the family. Anya digiti rason nga dagtoy no alaan tay kumaken ni Abraham dayjay panangala na ken ni Hagar tapno na yanak ni Ismael. No alaan tay ken ni Isaac dayjay a panangala ni Jacob kadwa ni Rebecca dayjay a birthright. No apantay ken ni Jacob, I don't see a fault kumakin ni Jose kakabsat. Ni Jacob inpakita na itinang nangruna a panagayat na ken ni Jose. Kuna nakabsat ni Moises iti Deuteronomy 4 verse 29. Sadyay sa pulon yun to ti Apo a Diyos yung no biruken nyo iti amin a puso yung masarakon yun to. Daytoy kakabsat iti napaidak o na nagdimaklan ni Jose a sursuro. Dayjay panang birok na kini Apo Diyos iti amin a puso na. Daytoy iti nangited iti talged pigsa namnama kini Jose. Ituloy tayo kakabsat nga adalen iti Genesis 37 verses 12 to 36. Ito yun dayjay makita tayo dayjay gura digiti kakabsat na nga dayjay puso da ket rumwaren nga agbalin nga aksyon da nga agpaay ken ni ading da nga ni Jose.
Iti trabaho digito'y kakabsat, ket agpapastor da, they were shepherds. Tartaraken da kadagiti animal ni tatang da nga ni Jacob. May sangal daw kunana ni Jacob, Jose ka man balunan da manong mo. Nagtulnog ni Jose. Ket iti verse 21 and 22 kakabsat, iti kapitulo 37, nakita da nga sumungsungad ni Jose. Ket kunada agtuyen ti managtagtagainap. Nakita da ni Jose, here comes the dreamer. Ket adda kakabsat dayjay in plano da. Denggen nyo dayjay plano da. Ket kunana papatayin tayo, ket itapwak tayo, iti bangkay na, iti maysa kadagiti bubon. Ibagatay to a pinapatay ti atap animal. Kitain tay man no anya iti pagbanagan dagiti tagtagainep na. Anya tagtagainep kami no se. Nga da iti panagani, da iti betek, nga adda iti tinga, iti binetek nga adda iti tinga, isu ni Jose. Amin nga adda jay, excuse me, nairaman meten kakabsat ni Jacob. Ket nagrubabda kinose. They don't want to accept that. Nga isuda nga inauna agraman kadayang. Ket agrubabda kinose. Isu nga ti kunada, kitain tayo man no anya iti pagbanagan dagiti tagtagainep na. Nangeg kakabsat ni Ruben, manong ni Jose, ti kunanan ni Ruben, saan tayo apapatayen? Itapwak tayo laengen ditoy bubon itiletang ngem saan yu adangran. Apay, tadagamin ti panggep kakabsat ni Ruben nga isalakan na ni ading na nga ni Jose. Imay mo ni Judah. I like this. In a dysfunctional family, God will use mediators tapno digidjay adakes apanggep ket saan a maituloy. Umununa ni Ruben. Sa mikadwa ni Judah. Basahin tayo ti verse 26 and 27. Kinuna ni Judah kadigiti kaubsat na. Anyang iti maganab tayo no papatayin tayo ti kabsat tayo ket ilimeng tayo iti pannakatay na. Kita nyo kabsat, ni Judah, ibaga na kadagdi kakabsat na. Kabsat tayo dayta. Anya iti ganap tayo no papatayin tayo. Sa tayo ilimeng dayjay ipapatay na. Kasano pa nang ilimeng? Tadayjay plano ket ibagadan to nga pinatay iti atap na animal. Adda kakabsat iti suggestion ni Judah nga isu iti nakita digiti kakabsat ket inarabid da jadi sang suggestion ilako tayo laeng kadagiti Ismailita ket saanen a masapul adangran tayo ta kabsat tayo met. I like intercession, mediatory work, even iti family nga adda iti singgalot na, adda iti riri na. Addan tulad taday, jay nga ited ni Apo Diyos nga mangited iti kapya. Blessed be the souls kadagitoy at tao kabsat in the family, in the church, in the community, nga no adda iti riri isuda dayjay adda dadagsenda nga urnusen pagkapyaen iti adda a panaglili. Dito yung dadalin tayo kapsat, it is a micro
nga panangkita dayjay makro a problema kakabsat, iti pamilya is the smallest unit, dumakkel iti community, dumakkel iti nasyon. No adda iti dysfunctional family, addanto iti dysfunctional community, addanto iti dysfunctional nation. Kastamet iti iglesia. No adda iti dysfunction iti uneg iti iglesia, especially no dagiti pinili ni Apo Dios ket isuda kakabsat iti saan nga agtutunos. Malabit dayjay manong, dayjay inauna, not in chronological age. Dayjay nga ipinili ni Apo Dios anangato iti saan. Ket addamit kakabsat dayjay ababa iti saan. No dadduma no ipag aramiden dayjay pinili ni Apo Dios nga agpanluray. Pagsipod ko na siyak iti pinili, siyak iti matungpal, siyak, there will be dysfunctional. Iti kakaasi kapsat, it's the church, either the local or the upper organization of the church. Tapay, agbuy-buya na. They are witnessing what is happening. Ket, daytoy kapsat iti mangited kadatayo. Nga adda iti kayat ni Apo Dios nga usaren na nga mangibaet tapno dayjay adakes a panggep ket masimpa ken maurnos. Dinengeg da kabsat dayjay inbaga ni Ruben ken dayjay inbaga ni Juda. Iti kapitulo 39, versikulo 1 ingana iti 12. Iti libro ti Genesis. Na ilakon kakabsat ni Jose. Mano? 30 pieces of silver. Naglagay pa nyo. 30 pieces of silver. Dahil presyo iti tagabo nga ni Jose was the price nga nangilakwan ni Judas Iscariote iti anak iti Diyos nga manubot ko, manubot mo. Nangilakwan da kadagiti Ismaelitas. Now go. Return to the dysfunctional family. Sino iti gimatang iti maysa nga Israelitas? Ismaelitas. Sino iti Israelita? Kapututan ni Isaac ken ni Jacob. They are the Israelites. Sino iti Ismaelita? Kapututan ni Ismael, anak ni Hagar. Sino di dayjay panagbaba kakabsat dayjay dysfunction ngem ni Apo Dios. Agsipod ta sinapol ni Jose iti inaldaw-aldaw iti amin a puso na. Uray kakabsat no adda idjay. Ihipton ta na ilakong ngarudan ni Apo Dios iti nang bendisyon kenkwana. Iti paset manen iti panagbiag ni Jose idin addan ije balay ni Potifar. Patsik nga napintas dayjay asawa ni Potifar ta opisyales nga rod iti ari ni Potifar. The Egyptians ket napipintas la kabsat. May sa kadagiti kapipintasan nga reyna even in the history of the monarchical words isunan ni Cleopatra. No may mention mo dayjay nagan na Cleopatra, it means beautiful.
Adda kakabsat dagiti secrets dagiti Egyptians to maintain their skin, their body, almost blameless. Ket kitain nyo kakabsat nga adda iti dakes a panggep daytoy asawa ni Potiphar kadaytoy ubing baro nga ni Jose. Joseph was sold at the age of 17 ket adda kakabsat ijay balay ni Potiphar maysa nga anya adipan. At the age of 17, dayjay kababalin na kakabsat ket addan anabukel addan nga naato. Dagiti nga insursuro ni Jacob kenkwana became the foundation of his faith. Tauray kakabsat addan iti hito adayon kadayjay nga pagtaenganda. Malaglagip na dagijay nga inyad adal ni Jacob kadakwada. Pudno iti kuna iti Biblia. Isurum ti ubing iti dalan arrebengen nga pagnaan tauray no lumakaye saan nanto nga pagpanawan. Verse 10 kakabsat iti kapitulo 39 iti Genesis. Saan nga inkaskaso ni Jose ti inaldaw a pananggargari kenkwana ti babae. I would like you to note that word. Ti inaldaw a pananggargari iti babae. From the first day, ingga na kadagiti inaldaw-aldaw nga adda ni Jose iti balay ni Potiphar. Dayjay babae adda iti gartem na dakes a panggep na ken Jose. Ket inaldaw-aldaw agargaryen na ni Jose. May isang aldaw. Awan ni Potiphar. Ket amo tayo kakabsat nga ni asawa ni Potiphar. Ket daytoyen kunana. Daytoyen iti gundaway. Anyan ket din kakabsat nga panangsulisog ti babae asawa ni Potiphar kadaytoy agtutubo nga Jose. Ngem kahit kung basahin kakabsat iti Genesis 39 versikulo 2. Kunana ti Biblia tinultulungan ni Yahweh ket nagbalegi kanyaman nga ramiden na. Uray di adda iti balay ni Potiphar. Ni Jose tinultulungan ni Apo Dios isuna isu nga nagbalbalegi. Ket idin kakabsat nga dayjay nga aldaw nga i-executen ti asawa ni Potiphar dayjay inaldaw-aldaw apanang temtar na ken ni Jose. Verse 9. Nangaramid ni Jose iti natibker a desisyon na. Anya iti kuna ti verse 9. Kasano nga rod nga aramidek iti kasta kinadakes ket agbasulat iti Dios. The strong resolve of Joseph cost him his fall. But his strong resolve of Joseph to his God, although he fell, dahil so tinaramid ni Potiphar, ni Apo Diyos saan nga binaybayan, Joseph rose again. Iti panagpangato ni Jose, nangangato kakabsat, ngem dayjay naggapuan na, idi anasulisog ket isuna natna. Maysa nga adipen, idin nga binindisyonan ni Apo Diyos, inaramid na amikadwa a kangangatuan
nga mangipangulo iti Ehipto. Amun tayo iti napasama. Naibalog ni Jose. Ket idi na ibalog ni Jose kakabsat, adda iji pagbaludan nga ruden. Uri sa dinong ayan ni Jose. Dito ko mateleksyon tayo kapsat. Uri sa dinong ayan tayo. Mangkita tayo tigundaway nga agaramid iti naimbag. No kitain nyo iti bunga iti dysfunctional family, manipod iti ayan ni Jacob. Kinagura ti kakabsat na, nailako, naitapwak iti pagbaluda. But God was with him. Kuna nakabsat iti surat ni Ellen White, The Spirit of Prophecy, Volume 1, page 132. Virtue will in time bring its own reward. The shield which covered Joseph's heart was the fear of God, which caused him to be faithful and just to his master and true to God. He despised that ingratitude which would lead to abuse his master's confidence, although his master might never learn the fact. Dahil ti kababalin ni Jose. Surutin tayo kapsat ti pakaistorya ni Jose. Datayo niti chapter 39, verses 20, ingana iti 40, ingana iti verse 22. Nagpintas kapsat iti verse 29, 21. Basahin tayo. Ngam saan abinaybayan ni Yahweh. Binindisyonan na ni Jose, isu nagbalin anasaya at kenkwana, iti gwardya, iti pagbaludan. At dahil pagbaludan ni Jose, nakita dahil gwardya, na idumduman ti kababalin ni Jose, tapay ni Apo Diyos at kenkwana. Imay kakabsat iti dua nga agtrabaho iti palasyo aday iti tagtagainot da. Imay da iti panagamak, imay iti panagbuteng tasandang nga maipataros da iti tagtagainot. Ada iti ni Jose. Dinengeg na da iti tagtagainot. Da iti agserserbi iti arak, the butler, kanda iti pangulo iti panadero, the baker, ket adda tagtagainap da. Apang tengo muno kabsat da iti the butler, the agserserbi iti arak. Nakakita iti maysa nga puon iti ubas nga dati talo asangana. Iti tagtagainap na insalaysay nakit kuna na idinaluuman dagiti bunga iti ubas. Pinurus ko, ket napanak iti ari. Pinaspes ko, ket inkabil ko iti kupa iti ari, ket ininom na. Anya iti kain ng asawen. Disumbat ni Jose, ket kunana, dagijay at talo asang sanga, ket taluda nga al-aldaw. Kalpasan ti talo nga aldaw, ti ari ke waya-wayaan na kanto. Maragsakan kakabsat dahil panadero, the baker. Kuna na ipataros mo mamay, dahil tagtagainat ko. Insalaysay na dahil tagtagainat na. Adda iti talo nga laba at tinapay nga susuunat. Dahil aking nga to kunana na puno iti tinapay nga agpaay ka dahil ari. Kabayatan nga ipan ko, manipod, ijay ang naglutwak, ingana ijay palasyo, imay dagiti tumatayaw. Ket sinipit da kinanda dagiti tinapay. Kunana ni Jose, titalo nga laba, the 3 baskets, ket talo nga aldaw.
ngem ti ari, waya-waya na kanto, ngem sika ibitin da kanto, ket dagiti tumatayab, umaydanto akanen tabagim. Sana inbaga, kadayjay a butler, laglagi penakto. The dreams of the butler and the baker came true. Kalpasan ti talong aldaw, the butler was set free by the king. Kalpasan ti talong aldaw, the baker was hung by the king. Dysfunctional family. Adda kakabsat iti kayat direksyon tayo nga ipakaammo ka datay. Sino ka? Sino ako? Tapno amun tayo kuma, iti takder tayo kakabsat, no adda tayo iti maysa a grupo, taday iti definition ni Webster, dysfunctional is not only a family, but a group. Akas di ko na, mabalin nga ti pamilya, mabalin nga ti komunidad, mabalin nga ti iglesia, mabalin iti church organization. Anya, iti balakad kakabsat, know who I am. Know who you are. Anya iti kunana, iti Biblia kapsat, iti umuna a Juan 3, 1-2. Kitain nyo no kasano, iti kinadakgal ti panagayat, iti ama, kada kayo. When, kasta una iti panagayat na, kada tayo ta, maawagan tayo nga anak iti Diyos. Ket pudno, akasta tayo. Di na tayo bigbigan ti lubong, agsipod ta di na tayo, di da bigbigan iti Diyos. Ay ayaten agagayen. Anak na tayon iti Diyos. Ure no saan pa'y analawag, no anyan to iti pagbalinan tayo, ngem ammo tayo, nga intun agparang ni Kristo, agbalin tayo to akasken kuana, agsipod ta, makita tayo, ti kina siya sino na. In a dysfunctional company, either a family, or a church, or the organization, birukin tayo kakabsat iti talna. Let us look for rest. And we can find rest only in Jesus Christ. Anya iti kunana ti pagleksyonan tayo. Ambuan no sino ang. Amwak no sino. Ambuan no sino. Da tayo kakabsat, anak na tayon iti Diyos. Let us not be used as an instrument to bring this unity anywhere. No dikit di ko na biruken tay kuma nya iti gundaway akas ti Jose. Anyaman anapasamak iti panagbiag na. Biruken tayo dayjay gundaway nga ni Apo Diyos ti mangusar kada. Dayto leksyon tayo kapsat ket agtuloy to pala no may nga lawas. Ta iti pagleksyonan tayo, biningay na kakabsat, dahil pakaistoryaan ni Jose, iti tuwa nga paset. Dahil iti umuna nga paset, iso dahil ko na tayo nga panaginana, ang panangsarak iti panaginana idiay singgalot ti pamilya. Mikadwa panaginana, panagkayamet, ken panakaagas. We will study how the grace of God brought healing to a dysfunctional family. Dahil ti adalin tayo ito nung may lawas. Awisin na kayo nung may lawas kapsa. Pagkararag tayo. Managayat ken managparabor na Diyos, ang yaman kami, kababayan ti parabor mo, imbilang na kaming anak mong babae ken lalaki. Gapuken Kristo Jesus naman. Agyaman kami, Ama, when
Agdibiyag kami iti maysa nga lubong nga adu iti riribok. Adu ti gusto-gusto Diyos. Ngem kayat mo akas ken ni Jose usarin na kami nga mangited iti lawag iti ayan iti sitna. Iti mangited iti urnos iti ayan ti warawa. Iti mangited iti talna iti ayan iti riribok. Saan mi nga maramid day tao Diyos na kami ng siyudad. Ada kami dito yama nga si pakumbaba nga umawat iti pagayta. Tulungan na kami. Sapay kumata day itong eleksyon yama ket mangibati iti napintas na adal ka na. Bindisyon ang dagiti kakabsat nga isu iti kadwado nga nagata. Tultuloy ko Diyos ni kararagan o dadigiti kakabsat. Nga dadigiti dadagsinda, malabit sakit, nyaman, mga kaset panagin. Si kakadi ito masidag kadakwat. Aramidem itinagan mo, nga si kay di Diyos na mangagas kada. Si kamat o Diyos, iti mangited kadagiti pagkasatulan mo. Katinagan mo iti may gaydayaw itinagtingan. Yaman kami taldaw nga Sabbath. Agyaman kami iti panang sumbat mo kadagiti kararag. Itinagan na po may Jesus. Amen. Agpakada kami kakabsat. Ngam ibati mi, dagay kasisigod nga ibagami kalat ay ayatin na kayo ng Diyos. At ay ayatin na kayo. Hanggang may ngalawas, ni ako Diyos timatian na kayo. Happy Sabbath!